Mejuah-juah man banta kerina, enda berngi pepituken ka kita ngelaksanaken Pekan Keluarga, la sikejap, bage meriahna ukurta, tambah-tambah pemetehta i bas pekanta enda, e maka genduari pe kita pulung ka mungkin bas inganta masing-masing, bas jabuta, i japa pe kam ringan, kekelengen kami, jemaat Runggun Jadi Meriah, mari sendah pe sibukaken pusuhta, sipindo gegeh man Tuhan, gelahna kebaktinta bas berngi si terakhir enda pe dem alu bermakna kita ngangkai kata-kata Dibata. E maka bas paksa enda bengket kita ku bas kebaktin Pekan Keluarga, berngi si pepituken, sipindo gegeh man Tuhan, mari sibenaken. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken kegeluhen enda alu mehuli, i bas gelar Jesus Kristus si ndilo kam guna tetap muat bagin, guna mpekena-kena kegeluhen enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam nikapken jabu si mehuli guna naksiken keleng ate Dibata. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Matius 5 ayat 16. Rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 381 ayat 1, Sura-sura Yesus Bangku. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Seh kita ku bas ndengkehken Kata Dibata. Mari sipebulat ukurta, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Toto kita. Bapa si ni Surga, enda kami berngi si pepituken, guna banci kami tetap ngaloken pemeteh, kepentaren, gegeh, idur Kam nari arah Kata Dibata. Si kentisik nari pe ibegiken kami, Tuhan. Si gejap kami mbabai perubahan, mbabai kemajun i bas kegeluhen jabu kami, erngasupna kami cidahken uga patutna kami nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, terlebih la diri kami ngenca, tapi jabu kami, keluarga kami, anak, perbulangen, ndehara, ras kerina si jadi anggota jabu. Bas paksa enda pe Tuhan, bukakenndu tetap pusuh peraten kami, gelah ngasup kami ngangkai sura-sura Tuhan. Ngerana Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Pilipi 4 ayat 8 seh 9, kuogeken man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile, ras kerna kerina si patut ipuji. Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari, subuk arah pengeranangku, bage pe arah perbahanenku. Janah Dibata si mereken kemalemen ate man banta, nemani kam gelah. Kekelengen Tuhan, jabu bas berngi enda, pekanta enda, tema si seh man banta e mekap jabu si mehuli. Jadi enda bagian dari tema umumta, janah tentu adi siinget ndai kai si ikataken bas invokasionta, enda memang ipindo kita gelah jabu-jabu si enggo ibekali Dibata enem wari seh ku sendah pitu wari enda. Erbuah min kerina kata Dibata e, janah bagi terang ersinalsallah perbahanenndu gelah banci idah kalak, jenari termulia Bapandu i Surga nina. Tujunna kepeken bas paksa enda gelah arah perbahanenta ngasup kalak mpermuliaken Dibata. Kekelengen Tuhan, menurut bahanta ndai bas invokasio Matius 5 ayat 16, labo erkiteken beluhna kita berkata-kata maka termulia gelar Dibata ibahan kalak. Tapi ternyata arah perbahanenta, dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Kekelengen Tuhan, jabu-jabu kalak Kristen adalah jabu-jabu si jadi teladan situhuna. E maka, labo kepeken gampang bagi kai si ikataken Paulus. Paulus enda luar biasa, kekelengen Tuhan. Ia ngajar bukan dengan kata-kata, tapi dengan perbahanen. Reh nina ndai, "Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari." Kai si ialokenna i bas Paulus nari? Lit dua hal. Subuk i bas pengeranangku, bage pe arah perbahanenku. Kekelengen Tuhan. Jadi, hal si patut si idah ras si contoh arah Paulus, e mekap sejalan kai si ibelaskenna ras si idalankenna. I bas kai nge bas geluhta kita banci usih kalak? Apakah perbahanenta? Apakah pengerananta? Kekelengen Tuhan, dua hal enda harus imbang. Adi pengerananta nca itiru kalak, tentu enda pe la cukup, atau perbahanenta ngenca. Tapi si lebih baik, lebih sempurna, baik dalam bertutur kata, bersikap, kita mampu memberikan keteladanan, kekelengen Tuhan. Jadi situhuna, ula kita mbiar la beluh ngerana kerna si mehuli, tapi mbiarlah kita la beluh ndalanken si mehuli i bas geluhta. Berkata-kata mungkin, adi siinget ilustrasi si perumpamaan si ikataken Tuhan Jesus kerna dua anak. Lit sekalak anak, isuruh bapana lang nina, tapi dalankenna. Lit sada uekenna, tapi la dalankenna. Sape nge si benar i lebe-lebe Dibata? E maka kekelengen Tuhan, kadang-kadang jauh lebih baik dari itu ya, sejalanlah ucapan dengan perbahanen. Tapi si penting, iman tanpa perbuatan adalah mati nina. Perbahanen e jadi sangat menunjukkan kai buah bas pribadita ras perilakuta, kekelengen Tuhan. Jabu si mehuli nina temata enda, jabu si labo berkecukupan secara materi, labo si punya jabatan-jabatan istimewa, tapi jabu si itatap kalak kenca ndarat nari pe, idah kin je kekelengen, idah kin je kebersamaan, idah kin je kesetaraan, idah kin je keteladanen, kekelengen Tuhan. Enda si penting si idah, kekelengen Tuhan. Jenari, kekelengen Tuhan, mungkin bas paksa enda perlu kita ngidah kai-kai saja kin si imaksudken Paulus sempat ndai iuraina. Kai si iuraiken Paulus? Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli. Menurut Paulus lebe, standar mehuli e harus lit si bujur, harus lit si mulia, harus lit si benar, bersih, mejile, ras kerina enda, kerina hal-hal si memang patut ipujiken. Adi nen kami bas piga-piga pengertin kekelengen Tuhan, perbahanen-perbahanen si reh i bas ukur si mehuli, tentuna enda harus siteliti. Gua kin ikataken mehuli? Pertama ndai nina bujur. Kai nge enda banci siertiken bujur i bas si ikataken Paulus enda? Bujur artina la lit kecurangen i bas perbahanenta. Bujur ningen e la lit kita je berpolitik secara pikiren, apai keuntungan man banta, apai keuntungan man ise. Tapi la lit kecurangen, janah lit je keadilen si terdalanken ras kerina kalak banci ngejapken bersih ukurta i bas dalankenca kelengen Tuhan. La lit kepentingan. Artina si bahan kita betul-betul memang berangkat dari niat baik kita. Bukan ada rekayasa dan pikiran-pikiran secara politis. Si peduaken nina mulia. Mulia artina jiwana nampati kin atena lalap. Nggit ngalemi salah janah nggit ngorbanken dirina guna kepentingan kalak si deban. Sada mulia kal atina. Engkai maka terbelas si Yanuah mulia atina? Ban tempa-tempa jelmana tawari paksa pe, pusuhna njemba ia untuk nampati ise pe si banci isampatina. Engkai maka ikataken kalak berhati mulia, ngasup ia ngalemi salah teman, ras si debanna, ras si debanna kelengen Tuhan. Selanjutna benar. Ikataken ndai standar mehuli enda lit harus benar. Benar enda perlu silurusken. Kebenaran e standarna Dibata, labo dirita. Mbue jelma akapna benar bana, tapi belum tentu itu benar di hadapan Tuhan. Jadi standar kebenaran e lebe Tuhan. Benar la banci kebenaran-kebenaran secara umum, pandangan doni enda jadi standar ras pedomanta. Tapi benar ningen e adalah hal-hal si sifatna sue ras si iperentahken Tuhan. Alu bage, uga nge ningen banci kita dalanken si benar, adi si ninta ndai Tuhan jadi standarta? Adi labo pernah misalna sibegiken Kata Dibata, tentu arah kita ergiah-giah ngoge Kata Dibata, standar kebenaran e semakin terdoktrinasi bas dirinta, tertanam dengan baik, seh maka sieteh kai sura-sura Tuhan. Bersih, enda kata selanjutna. Bersih ertina la sung-sung i bas kita ngelakoken si payo. Bersih enda ertina lit upaya guna nadingken dosa ras perbahanen si malket. Bersih artina kelengen Tuhan, kita betul-betul memang berjalan dalam jalan Tuhan dan kerangka berpikir Tuhan. Kita terbebas dari kontaminasi, bersih dari hal-hal si sifatna duniawi ras keinginan-keinginan si situhuna beneken kita. Janah si terakhir nina mejile. Mejile enda maksudna penting sijaga lagu langkahta, si erbanca malem ate kalak natap. Artina kelengen Tuhan, perbahanenta pe dahndu banci jadi kesaksin, natap kin pe kalak, robah kalak. Berarti mejile perbahanenta. Mejile ningen e secara tampilen menarik dan mengundang seseorang untuk meniru dan memuji tindakenta i bas kegeluhenta kelengen Tuhan. Jadi poin-poin enda perlu lit i bas jabuta. Poin-poin enda perlu sitanamken i bas jabuta. Janah uga maka banci e lit bas diri Paulus, uga maka lit banci enda bas kalak-kalak si tek man Tuhan. Sebab e labo rekayasa perbahanen. Enda la banci irancang-rancang, aku bujur ateku, aku mehuli ateku, aku benar, la banci. Tapi itu buah-buah Roh, buah dampak dari persekutunta ras Tuhan. Mari kelengen Tuhan, jabuta, i bas kita enggo ndalani kegeluhenta, terlebih i bas pekan-pekan enda. Tuhu-tuhulah kelengen Tuhan, sibangun hubungan pribadita man Tuhan. Situhuna, pekan kebaktin keluarga enda labo iharapken sada minggu enda nca kita erkebaktin bas keluarganta. Tapi enda sekedar untuk menguatkan kita, untuk ke depan kita harus punya waktu dengan Tuhan bersama keluarga kita. Jadi la terban dua kali sekali, jadi la terban lima kali, telu kali. Tapi yang pasti kita harus punya persekutuan mesbah Tuhan di rumah. Apakah pagi-pagi atau sebelum tidur. Tapi si enda kerina harus silakoken gelah la mate pertendinta. Sebab la sibereken nakan pertendin asupen-asupen si enda harus lit, gelah nggeluh kita bas mata Tuhan, janah tuhu-tuhu jabuta jabu si mehuli bas lebe-lebe Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur, tetap kami perlengkapindu. Pengarapen kami, Tuhan, la terjeng wari terakhir enda nca kami erkebaktin, tapi lit persekutuan si berkelanjutan, si tetap idalanken kami bas jabu kami. Pasu-pasu kerina, Tuhan, keluarga-keluarga si lit i bas runggun jadi meriah enda, gelah menjadi tiang-tiang doa, jadi pendoa-pendoa syafaat, orang-orang yang betul-betul merindukan persekutuan dengan Tuhan. Bage maka ikataken jabu si mehuli sue ras tema kami bas berngi enda. Pasu-pasundu kami kerina, sebab iendesken kami kegeluhen kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa bas doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sipesikap persembahenta, sibereken si terbaik man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahen ibuat i bas Masmur 26 ayat 7. Nina bagenda, "Kupuji Tuhan i tengah-tengah perpulungen si mbelin, kerna kerina si enggo ibahanNa. I adep-adepen perpulungen si erkemalangen man Tuhan, kupersembahken persembahen si enggo kupadanken baNa." Sipedalan persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 15 ayat 1, kataken bujur min. Kataken bujur min, kam kerina si i jenda, man Dibatandu e, si ngidah kita enda, si mpelini kita kap i bas AnakNa e, si mereken lalap kin ngaruhna pemere. Mari, kekelengen Tuhan, genduari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen, syafaat, bage pe situtup kari i bas pertoton Tuhan, ras kita ertoto. Ernolih-nolih Tuhan kami ngataken bujur. I bas kebaktin kami, Tuhan enggo nemani, Tuhan enggo mereken kepentaren ras gegeh man kami. Ertoto kami man kerina jemaat kami si bas paksa enda, si lit denga i bas keadaan sakit, si lemah daging kulana, Tuhan. Kerina perpulungen kami enda min nge la ibelasken kami sada persada. Tek kami, tangkas man bandu, la terliget bas matandu. I ja pe ia, Tuhan, i rumah sakit, i rumah, orang tua kami si mungkin enggo lemah daging kulana, teman-teman kami, perpulungen kami si mungkin bas paksa enda berjuang i bas penakitna. Tuhan, perkuah atendu, angkatken penakit si lit i bas ia, Tuhan. Pasu-pasundu pangan inemen tambar, terlebih dokter, perawat si terlibat, Tuhan. Jadi alat Tuhan. Kerina enda ipasu-pasundu, bage pe keluarga si ngarak-ngarak, pengasup ia kerina, Tuhan, guna nehken keleng atena, janah enda kerina Tuhan si masu-masu. Ertoto pe kami man kerina jemaat kami, kerna kai tanggung jawab ras kebutuhenna si tep-tep wari. Si enda pe Tuhan, selaku kami manusia nggeluh denga bas doni enda, yakin percaya kami, pasu-pasuNdu bas kegeluhen kami si mpar arah pendahin kami Tuhan si masu-masu, gelah arah kami melayani, arah kami erdahin Tuhan, enda pe jadi sada dalan kami ngataken bujur man Tuhan, mbue kalak terlayani arah kerina kai gia bentuk pendahin kami, janah mindo kami Tuhan Kam si masu-masu kerina, gelahna jadi kemalemen ate pendahin kami rikut-ikut pe Tuhan tambah-tambahkenNdu rejeki man kami kerina. Bage pe i bas wari Minggu enda kari ibahan kami lakon persadan si badia nutup pekan keluarga enda Tuhan. Kam si masu-masu kerina si terlibat, si erdahin, baik Tuhan si ertugas bas gereja, rikut pe ras perpulungen pertua diaken Bapa Kam si masu-masu, gelahna perdalanen enda kerina Tuhan mehuli litna, janah termulia gelar Tuhan i bas kerina pelayanan kami. Tuhan, ertoto kami man perpulungen kami kerina. Jadi jabu si erkemalangen man Tuhanlah ia kerina. Arah kata si enggo aloken kami sada minggu enda Tuhan, jadi gegeh kami guna ndalanken si ngena ateNdu. Bagendam toto ras sembah kami. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu idur Tuhan nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, kebaktin pekanta enggo dung, janah sada minggu enda pe enggo sidungi kerina alu mehuli. Ola lupa, i bas wari Minggu enda, kekelengen ni Tuhan ras-ras kita ku gereja, bage pe mungkin si i rumah, kita ngelakoken lakon persadan si badia. Gelah kai pe si enggo ipelajari kita, lebih ngasup kita ndalankenca, ipepanken bas pusuhta erkiteken persadanta ras Tuhan. E maka ertoto kita gelah i bas lakon persadan si badia enda erdalan alu mehuli, tambah gegehta, tambah pengertinta, tambah ketedehenta nandangi Tuhan. Mari kerina kita muat bagin i bas notoken si enda. Kerina Tuhan, bujur man banta kerina i bas kebaktin pekan selama 6 wari ras 7 wari enda, enda si terakhir. Mejuah-juah man banta, sehat-sehat kita kerina, salam sehat, syalom.